Ko mancik gurun, ko bapasan ka pakai ubat keciping sama gini ko. Tolong jan nekat dek mamak denai keciping. Sia bana ka tampek sayang sama urang ko. Sabab baru tu beko tagaduah ko, indak bakalamakkan kito jadinyo doh. Bisa kami harus tibo maraso sorang. Oh, urang keciping. Indaknyo jawek ado cuman bapadah tikam yang otak, gitu. Iyolah, di pamanang dalam lagu ko, dan aku tahu mau nak hadir senang diri ko. Saketek pasan ka bagian dalam yo. Nak tahu bana lah adik-adik dalam kuto sama kini teh pentas ko. Dulu dah kuto ko pacandu klasik ko. Kini pacandu kuro organ. Jadi ko nak bagoyang aja sampai ni. Insya Allah pulang ada ini. Oh. Bang Dek hadir sama kini. Anak kontrol, bukan pet. Dak kuto. Dahulu baliau ko pagurau klasik, kini basolok organ macandu, tapi tolong bagoyang anak kita. Weh, goyang, weh. Ya, sama-sama, Abi. Iyo dah, di bapanjang surang gulai dari di gobang, Bang. Tapi iyo bagoyang, laban, tolong bagoyang. Indak pandai laban bagoyang, pai ka balakang tu juo, ah. Oh. Kalau laban tu Abi disuruah bagoyang, kok sudah nyo bagoyang, rasi-rasian buat kacepek dek 2000 nyo. Sana mulai. Di pamanang juo lagi ko, Pak. Jo ucapan salamaik bagurau, Pak, dari urang nan baru bagurau samalam ko. Lanjut. Baik, Bang. Alhamdulillah, Bang. Misi ko, Bang. Di pamanang juo lagi ko, dari toke ayam kami hadir samalam ini. Ucapan salamaik bagurau samalam ko. Sabalum diputar ko bani-bani, cubo tikam janang parantak saladu pasang toke ayam. Iyo lah, kalau datang, molah samo-samo lah, kata Rabu dua. Oh ya, nak, saketek pasal Datuak Haji, asal dari kamu pos lah, yang ya, nak, lambek ya, si pulang. Tanang ya, nak. Kamera, nak. Oh, dia, saketek sajolah pasan Bang Jack ka pakai adiak-adiak nan badendang, Bang. Jan talampau bana bagoyang, badan sadang lunak, dia. Anak kareh, Bang. radio sanak, Masih Adakah Cinta kita nyanyikan. Siapa minta? Hah? Damangguang. Masih Adakah Cinta Damangguang. Toke ayam, jan ditua tagak ajo tambakau tu elok ka dalam tubuah. Dek inyo nak rancak nampak dek inyo tu, Bang. Ado nan rancak dek inyo tu. Aduhai, Damangguangku, benarkah kau lalok di ateh jatuah? Iyo, salam tayangan, Damangguang. Lalu tahun nan lewat, kecek ka Yana, Yana ni indak mangarati. Oh, Yana, kalau masalah lalok di dalam jambu tu, lah 2 tahun nan lewat udah Mangguang kaku ka Yana, cuma Yana nan indak picayo, nonton. Iyo. Yana, saketek tambahan tu, lah duo kali pulo jambu tu buka daun. Nan Mangguang lalok ateh jambu juo baru. BA3 dah. BA3 dah, oke, kalau kita lagi masuk ke hari Islam ini, malah sama-sama lah, ka dalam budak, aku telepon. Tak, Bang, cuma jarang live aja. Pak Wi, komen apa? Yana, saketek pulo lah pasal nan dak kutoi mon sama bini ko. Jan macam itu bana muncuang, Yana. Bakatokan lalok bateh batang jambu. Banyak kawan-kawan nan tasingguang. Ini umpamo lalok batang jambu, sabananyo siko ni, Bang. Dak kutoi mon, dak tari. Ya, silakan, ah. Yana, saketek otak mari ka tangan tuan. Kalau urang pagurau, iyo kabanyakan kini lalok di ateh batang jambu. Tipak di Sewi pulang nan lalok batang durian kini, Yana. Di ma nyo lalok? Batang durian. Batang durian. Aduh. Kiro dah, mula sama-sama lah, ka dalam duduak dah, nak jaga dulu lah. Kan, ka manyampu sama-sama. BA3. Jauah-jauah dah dari Lubuak Basuang, ka dalam lah kita dulu dah. Diulang baliak, udah mambuang aku. Iyo, sama ya. Iyo, lagi pokoknyo ado lah lagu iko dari Pagurau ko. Dari Lubuak Basuang nampaknyo ko, ha. Jo ucapan salamaik bagurau, ko bisa kito nanti hadir sama Adi Baban. Iyolah, itu tidak dapat sebelah. Satu saja. Iyolah, Damangguang, saketek pulo pasan dari Abi Gobang, Mangguang, baru 2 tahun lalok di ateh batang jambu. Abi lah tigo abad nyo nak duo sasorang. Ah, lah 30 abad lah sasorang ado dah. Aduhai, urang pagurauku. Lai samuo lalok di jambu. Tapi Damangguang di denai, iyo bana nan maragu. Iyo, salam Yana, Bang Jack. Iyo, nah, Damangguang, saketek pulo pasan dari Bang Jack ka Damangguang, Bang. Damangguang, buka lapiak Damangguang siko. Samantang tukang oyak adiak Damangguang sian di pasi tasubik, yo. Makasih, Bang Jack. Ceknyo lah cemburu, Bang Gojek. Olah, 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 langsung. dirimu. Masih adakah Damangguang yang mau jadi istrimu? Sebab kerinduan di dalam hatimu untukku yang mencinta. Iyo, salah, hati Baba. Ya, dipapanjang juo nan dua dari Abi ko. Sudah dari Rangku Tujuah, tikam dek Cimpuik Pasaman, Pasaman dulu. Sanak pulang inang, itu tikam dek Cimpuik Pasaman. Ya, sama-sama. Jangan kurang. Oh, batua tu, Mak. Alah tu Yana ka Yana ko. Yana ko sipir bana muak dah, Mak. Tikam dek Nasri. Sabalun Nasri naiak, tikam dek Cimpuik Pasaman dahulu. Merah bana bibia ni, Bang, malah. Iyolah, papanjang jo lah sanak burai ko, alah rame ko, tolong buka dulu lah, karajo ni, ujar patut. Fadil ko Fajar gitu. Fadil ko, wah. Fadil. Di pemenang lagi ko dari Ayah Izal, Pak. Sasudah itu, Lasri, Lasri, kan? Baru tikam dek bini jago sana. Oh, mandek. Adik, kalau itu nan dibaco, bakari. Kalau dapek taraguci, ka siko lah dapek taraguci. Iya, sama tadi juga, kawan. Gila, di mana adalah lagu ko dari Bang Tamara ko? Sasudah ni, kita ambil lagi. Sasudah, iya, masih, masih, ya. Baru kapan? Bang Kacepeng di Jawa Tengah. Latih sinabu dulu. Ya, ini, Bang. Saketek palapasan dari anak buah ka Pangeran Nasri ko. Raso ka lapeh taragak dalam mandanga suaro Nasri ko. Sanak burai urang Nasri. Dari mulo dah, dari mulo dah. Masih adakah rasa sayang di hatimu nanti? Masih adakah sisa cintamu untukku? Sesak kerinduan di dalam hatiku untukmu yang mencintaiku. Masih adakah lampuak sonok batanda malam ko? Lai bagurau bak parandan sutan mudo malam kini. itu, ndak bisa diparantiak, cik alah jo dari Bang Jack ko, Bang Jack ko, toke kara-kara, Iyo, mamak kami nan batuo. Kok tukanyo? Putra Guci jo Putra Guci ko basaudara. Yo lah, di pamanang jo lah sanak gulai, Bang. Dari Bang Chandra, sasudah dari rami tanang, kandak Bang Chandra, tikam derang, Bang. Basaudara. Masih di pamanang sanak gulai dari Abi Gobah. Batanyo Abi Gobah ka Bang Chandra, Datuak Haji. Abi Gobah batanyo, Bang. Biasonyo Datuak Haji ko bagurau sampai jam 12 nyo. Kini bato lah lewat, siapo nan baundian di siko ko? Bukan tongkok jawek, gayuang indak basambuik, Datuak Haji. Hari sangat boleh baru naik. Datuak Haji? Inyiak, mangko lah di siko juo Datuak Haji lu, malam kini lai bagoyang anak dendang, kok suaro lai barancak-rancak samalam ko. Sanak gulai, sasudah itu tikam dek Abah, pasan dari Bang Chandra, sarato mancik gurun samalam. Ayah, sarato. Ya, salah asli, Bang Agus. Papanjang dulu, Bang Agus. Dong, main apa tadi? Salah mulai. Sadang mamandang Abi Gobah, Bang Agus hati baisana. Lai tatatai dek panampun, jo urang Tanjuang Aro. Izinkanlah dia panampun untuk meyakinkan bahwa hatiku mencintaimu. Dek, dek, hatiku. Iyo, sanak Awi. Iyolah, di mana jalan minggu kuat dari dalam biasa tolong bangat. Awi, pada waktu terpaksa bertemu, kami katakan, tu, lai kau nak bisa, tak perlu lagi. Iyolah, Bang, terima kasih bisa sama-sama, coba saja. Papanjang lagu ko, naiak sanak beredar, betul. Masih adakah rasa sayang di hati Datuak Asa? Masih adakah sisa cinta di hati? Serta kerinduan di dalam hatimu untukku yang mencintaimu. Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah sisa cintamu untukku? Ya, sanak Bang, Bang Andi dulu. Maaf, Bang, aduh, aku tak apa. Oke, Bang. Pak, rokok aja, Pak. Iyolah, iyolah. Kandak dari luar kecek kuasa, gulai yang naiak. Saketek pulo pasan, Tuan. Sabananyo uang kecek kuat dek macam bunyi ko buko pada lagu ko dek macam dek sialaban sabananyo. Getarkan bibirmu mancik gurun, bicara banda kepeng, walau kau berdusta, aku bohong pula. Iyo, saudara, mati dulu. Kalau uang KTP tu dibaco, kalau tantang muluik murah bana bantuak, tapi kalau atinyo indak, payah nyo juto. Pabila dirimu mangkecek, tak mau bicara, berarti di hatimu penuh keraguan. Izinkanlah aku untuk meyakinkan bahwa Bang Kecek memang sayang padaku. Ai dek ranuak mamek ati jo kalai datang. Samo bagurau pamer samalam ko. Ai nan malaki dalam mangatanam, bia manapi mancik gurun tingkah nan samantaro. Lain sarangai nan canda, Mas Kecek kini, kalau ado urang labat, lai sorang duduak ko. Izinkanlah aku untuk meyakinkan tadi bahwa hatiku masih sayang padamu. Sia namo ko dek kawan samalam ko, lah duo malam toke raya mawa indak rasuo. Lai ko ado rindu, oi, di hatimu, untukku yang mencintaimu. Salam tangan, Tuan. Saketek pulo pasan dari Tuan yang kabake urang tantang manga bana lah acok-acok ka basabuik. Sahari nak rasuo, raso satahun, duo hari raso 2 tahun, oi, tu rasonyo. pulo kami ko, Pak. Kok saketek kito babincang, gadang nak bulu bukuak, lah tekok nampak lagu biko, kama lagu kito kini, dah. Lagu kami, lagu tekor. Iyo, Mas. Sayang. Habis lagu. Oh, lagu. Kito gelek pulo ka siriah langkok, kandak dari mangguang ka tampek wali nan hadir samakin. Ndak lanjut-lanjut ni kamari, dalam. Iyo, basabuang Pak Ogen nampak tu. Dah lanjut. Makasih, Bang Momon. Kak, bahasa Indonesia, Kak. Siri lah. Siri lengkap. Ini siri lengkap. Siri ada, pinang ada. Nggak soda, nggak sedah. Nggak soda. Nggak ada. Nggak dimakan, nggak ada di, gimana makannya? Tuh. Kasih ada, sayang ada, nggak jodoh, mau diapakan? Diapakan? Nggak jodoh, mau diapakan? Hanya itu. imbau dari PA 3 ko, ulang pantun lah tigo kali. PA 3 dangakan dulu, bia kini pantun diulang, dek damang buang panimbanyo. Kok indak baiyo baru dimulai, kami tarusan indak baratian itu. Ulang pantun 15 sabatang baliak, masuak aia talingo mangko. Bia diulang pantun dulu, bia kami nak badiam lagu iko dimintaknyo. Kok indak baiyo lagu iko kan lai raja usang indak baratian juo. Onde angek juo nan mambuang, di ma di mano. Ragu den sinyo, oi mangojek dek abang agung, minyak anak buang aia. Yo, lanjut, lanjutlah, sinabu lai dari Mak Kuto Labor yang barambut pirang ko, tingga sinabu, goyangan saketek. Bang, ndak paralu piti doh, Nana. Senyum, senyum. Ulang pantun dari suara kompas ada yang gosok. Saketek pulang pasan dari Rungkek samakin tibo. Oi, simpui pasaman, kalau urang bulu kasok nan sakik baa pulo harus sudah kek sakasibu. Kan ado apak pacan tu. kasiangan, ambulan untuak maanta ka pasaran. Yo lah. Tagak kayo nan kini, dah kaliang bantu pulo. Lansuang dipanandalah labiah kuat dari kayo kita dulu, sarato takaliang nan di siko kini, jo ucapan salamaik bagurau. Bahasa, bahasa, aku lah paham sih kayaknya. Selamat mulai tutup bersama. Ya, dah, Bang, dah. Apa dah, Bang, dah? Paham benar lah, ya. Adik boleh tak? Ah, Adik, ulang pantun nan itu baliak. Bahas pasal ko, masalah pemandangan. Kalau tipak di bawah itu, lai mancaliak ka Adik, tapi agak geser ka tangah pemandangan itu. Ya, bawa ambulan kamari ya, dah. Ya, sasudah dari urang Pasaman, kandak Bang Zek, Bang. Tikam dek adiak nan bajual coklat, Bang. Pado main HP tu, ya, samalam ini, Bang. Bila ada KTP, terima kasih. Semoga selamat sampai ka tujuan. Yolah, komentar ndak ado, lagu dipapanjang, salam untuak urang banyak, pasan takaliang samalam ini. Dinek pulang kandak berikutnya dari BH Tiko, sarato dari Kek Semarang ko, gamang manaruah sayang kito baliakan. Sia naik dulu lah. Dah? Lastri tinggal dulu. Gamang manaruah sayang. Manga uda bakeh sia uda bakaji. Bakeh sia pandai, santano kito lai sapadan.